Bonswar madam, misie, ou pe swiv zournal an kreol morisien, nou get bann tit. Se enn premier dan Lafrik, Minister Lasante finn demar so kanpagn nasional vaksinasion kont bann papilomavirus imin ki apel osi HPV, Gardasil 9, li pou bann zanfan ki ena ant 9 a 15 an ek osi bann garson. Lansman finn fer azordi dan kolez MGSSS dan Moka, 60 000 zelev zot konserne pou sa nouvel kanpagn vaksinasion la. De kargezon zonion finn ariv yer swar depi Lafrik di Sid ek Lasinn. Ena plis ki 800 tonn zonion pou dan bazar apartir demin, selon Agricultural Marketing Board. Depi komansman lane, set dimoun finn mor nwaye dan Moris. Depi dimans, kat dimoun finn mor. Nou pou revinn lor sa bann dram la dan sa zournal. MBC lans enn nouvel seri Discover Life ki donn bann konsey filozofik, a swiv lor MBC 3 samdi a 14h30. E deor, Buckingham Palace finn anonse ki lerwa Charles finn gagn enn kanser. Mersi madam, misie pou fidelite. Minister Lasante finn demar so kanpagn nasional vaksinasion kont bann papilomavirus imin, ki apel osi HPV, pou administre enn nouvo vaksin, Gardasil 9, a bann zanfan ki ena ant 9 a 15 an. Lansman sa kanpagn la finn fer dan kolez MGSSS dan Moka, an prezans vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion ek Minis Lasante, ek pou premie fwa dan Moris, bann garson pou osi fer sa vaksin la. Se osi enn premier pou enn pei afrikin. 60 000 zelev sible pou sa nouvel kanpagn vaksinasion kont HPV ki kapav osi koz plizier tip kanser. Nou get bann detay. Depi zordi, se enn nouvo vaksin ki finn azout dan karne de sante de sa bann zelev la, selwi de HPV, bann papilomavirus imin. Avek lakor zot paran, sa bann zelev la, garson ek fi, de la MGSS dan Moka, finn gagn vaksin Gardasil 9. Krintif ek inkie o debi, sa bann zanfan la finn rasire par bann prepoze Minister Lasante. Mem si pikir la pou fer mal ankor kelke zour, bann zanfan rekonet so linportans. Eski dokter la inn explik twa kifer to pe fer sa vaksin la? Wi. Pou pa gagn kanser. Pou pa gagn bann malad kouma kanser, tousala. Finn fer vaksin isi pou a lavenir mo pa gagn kanser. Bann HPV, se enn gran fami, preske 200 virus ki sirkil fasilman. Sertin HPV ki plis agresif kapav et a lorizinn de sertin kanser. Sa bann virus la kapav res lontan silansie, dou linportans pou protez nou. Gouvernman finn fixe kom obzektif pou vaksinn 60 000 zelev pou sa prezant kanpagn la. Kan nou fer sa vaksin la tre zenn, nou protez zot pou lavi. Oparavan, nou ti fer sa vaksin la k'avek bann fi alekol, me set ane si, nou pe anlev sa diskriminasion la, nou pe tous osi bann garson, le fi e garson ant 9 an a 15 an, e kan fer sa vaksin la, nou protez zot pou lavi. Le minister de la Sante, le gouvernman met tre o dan so lalis priorite lasante, le bien-être de la population. E nou koumans avek nou bann zenn zanfan. Laprevansion, li pas par, biensir, enn bon alimantasion, avek bann, kone, diagnostik ki bizin fer tre prekos, nou kapav fer li. Laprevansion ve dir osi evit sigaret, evit lalkol, ki tou sa, a la long, se bann fakter de risk ki kapav gagn kanser. Me osi gouvernman vinn de lavan avek lakanpagn de vaksinasion. Le minister inn finn fer tou bann demars pou gagn sa vaksin la. Se pa fasil, li pa disponib osi vit. O debi, ti dir nou ki vaksin pou kout nou preske 10 000 roupi pou sak doz. E avek bann negosiasion, nou finn gagn li dan enn pri tre abordab, apepre 2500 par doz. 10 lekip medikal pou mobilize dan bann lekol piblik ek prive pou enn kouvertir vaksinal kont HPV. Pei finn resevwar de kargezon zonion yer swar an provenans ki sorti depi Lafrik di Sid ek osi depi Lasinn pou enn total plis ki 800 tonn. Sa bann zonion la pou dan bazar apartir demin, selon Agricultural Marketing Board. Zot ase sifizan pou lakonsomasion lokal, ki sifre a anviron 400 tonn par semenn. Enn aprovizionnman 56 tonn zonion revinn azout a sa stok. L'AMB demann lapiblik napa fer panic buying ek rasire ki bann otorite veye a se ki pratik pri ki 25 roupi laliv. Dan Porlwi yer swar, inpe apre minwi, finn debark de kargezon zonion dan lepor. Se bann kargezon 364 ek 513 tonn ki finn inporte depi Lafrik di Sid ek Lasinn. Sa de kargezon la, ansam avek 56 tonn previ pou demin, li pou fer ou enn total de 933 tonn ki nou pe resevwar pou set semenn si. E sa 933 tonn zwayon la, dordinèrman, li sifizan pou trwa semenn. Me la, nou ena lezot kargezon ki pe rantre. Apartir de fin set semenn si, nou ena apepre 1260 tonn pe rantre de Oland. Depi plizier semenn, nou pe anons li, nou pe met sifizaman zwayon, me li pe paret ke lapopilasion ena plas, ena bann mankman. Ansam avek le minister Komers, nou pou veye ke tou bann marsan, zot fer le jeu, zot met zwayon sur le marse, zot pratik le pri de 25 roupi laliv. Bann gro kargezon ki nou ti pe atann, ki ti pas komann depi lane pase, se inn fini rantre. Apartir sa semenn la, nou pe livre 400 tonn zwayon, kot ti 300 tonn e 290 dan lepase. Nou demann lapopilasion pa fer panic buying, parski nou ena sifizaman zwayon. Apartir sa merkredi la, pou met lor marse lokal 400 tonn zonion pou bann konsomater. Tan mo vinn sipermarse, zwayon Pomdeter, enn pake, e tou bann klian pe gagn zwayon Pomdeter par zot lakaz. Souvan defwa mo abitie al pran laba mem, Marketing Board a Moka. Yer mem mo'nn ale, mo'nn pran 4 liv pomdeter, 2 liv zwayon. Mo abitie ale de sase, trwa sase, parfwa kat sase osi. Wi, toulezour zwayon la bizin sa. Agricultural Marketing Board pe indik osi ki ant le 5 ek le 9 fevriye pe atann enn aprovizionnman total 933 tonn zonion. Depi koumansman lane, set dimoun finn mor nwaye dan Moris. Zot de abitan Dagotier, Yuvraj Singh Ostabir ek Atish Oril, ki ena enn karantenn lane, finn gagn zot lekor depi enn ladig Almayer. Sa dram la finn arive 24 er apre enn doub nwayad ki finn arive dimans dernie dan Mare Tabac, alor ki lapolis kontigne so bann interogasion pou sitie bann sirkonstans antouran sa dram la. Bann fami de sa bann pros la, de bann viktim, zot anba sok. Nou get sa reportaz. Mwa, Bondie mem dir mwa, "Non ale." Mo'nn persiste, mo'nn ale. Kan mo'nn ale, vre, mo'nn trouv mo zanfan so latet laba. Ek mo belfi osi, mwa ek mo belfi. Lerla mo kamarad inn ris nou lame, li'nn amenn nou par la. Lerla mo'nn vinn lakaz, lerla lapolis dir nou amenn li lakaz, amenn li lakaz. Lerla nou amenn lakaz, apre sa, pa kone, depi ler nou pa pe konn nanye la. Sa kri de ker la, li de mama defin Yuvraj Singh Hustabir. Li ti al fer enn vire avek so bann kamarad dan ladig Alma dimans dernie. Depi sa, li pa finn retourne. Dan Mathura Lane, Upper Dagotier, kote ti pe viv, bann dimoun ti soke zordi gramatin. Yuvraj Singh Hustabir, souder de profesion, ti ena 43 an. Misie la ti vinn tar, nou pa pe gagn otan trak, mo dir li pou vini, li pou vini, be kan ariv 3 er dimatin, mo'nn koumans deboule. Yuvraj ti enn dimoun bien amikal, li ti pe, li ti enn dimoun, me li ti fer tou metie, tou dimoun ti pe dir li vinn fer zot tol profilaz. Fasil, nou fer enn gran pert dan lafami, nou tousel madam, enn sel misie, enn sel garson, li zenn, li pa merite. Atish Oril, kamarad Yuvraj Singh Hustabir, li, li ti pe viv kot so ser dan Dagotier. So lekor finn osi repese depi ladig Alma. Mo frer, li ti enn bon dimoun. Zame li pa lager ek personn, li pa koz fo, non, e tou dimoun dan landrwa ti enn mari bon dimoun. Boukou sok pou mwa, li bien sok, parski li ena 22 an, mwa, la res kot mwa. Mo'nn bien get, mo'nn bien get mwa. Sa bann dram la pe interpele parski finn ena kat dese par nwayad an 24 er. Dimans dernie, enn adolesan 17 an ek so kamarad 18 an finn mor nwaye dan Mare Tabac. le sanzman de klimatik ki nou ena a Moris, e enn kou nou trouv monte dezo. Nou kapav ena enn larivier ou enn lamer, ou trouv enn gro labriz inn leve, ou trouv bann vag ou bann kouran ki vini, mem nou ena larivier, letan bon kot nou, me selman lapli pe tonbe enpe pli lao, sirtou nou ena bann gro lapli ki vini aster, ki enn sel kou ou trouv enn desant delo bouez, tousala, kot nou trouv bann dimoun gagn dan difikilte pou kapav sorti dan enn delo koumsa. Delo ladig ek larivier, li pli lour, donk li pli difisil pou naze dan enn delo ki dou. E anplis de sa, larivier, enn plas ki ena kouran. Ou kapav konn naze, me selman ou pa konn pran enn pozision dan enn kouran, me definitivman ou pou an difikilte. Donk, li tre inportan dimoun al aprann naze, ek inportan zot konn water safety, ki tre inportan a Moris. Bann sirkonstans ki antour dram dan Dagotier, zot touzour inkoni pou linstan. Lapolis finn interoz sis kamarad de bann dimoun ki finn nwaye e ki ti an zot konpagni dimans apremidi dan ladig Alma. Depi koumansman sa lane la, set dimoun finn perdi zot lavi par nwayad dan Moris. MBC lans enn nouvel seri Discover Life, kot pou ena 60 lepizod de bann konsey filozofik, pou ena bann motivational speaker lor lape, bien-et, larmoni sosial. Se enn kolaborasion ant MBC e Anjan TV depi Lind avek konkour bann prezantater ek animater dimond antie, Lind, Lerop, Lamerik, Lostrali, Lafrik di Sid e biensir Moris. Ena enn lodians ki pa mwins ki 20 milion dimoun ki get Discover Life, ki pou pase sak samdi 14h30 lor MBC 3. Discover Life, se enn seri ki fer lapar bel a lafilozofi, o bien-etre e a lape. 60 epizod avek bann motivational speakers kouma Prem Rawat, enn seri ki difize dan lemond antie, dan Lind, dan Langleter, dan Lamerik, dan Lostrali, dan Lafrik di Sid, dan Malezi, entre autres. स्वर्ग भी यहाँ है, नरक भी यहाँ है। जरूरी क्या है कि पैसे कमाकर मैं अपनी सारी इच्छाएं पूरी करूं? ये आपकी गलतफहमी है। आपकी इच्छा कभी पूरी नहीं होंगी। मेरा नाम आरजे मोहित है। MBC Moris finn lans sa seri la lor so chaîne MBC 3 a lintansion so lodians e tou bann ki get MBC. Reflexion sur lavi, bann kiksoz ki nou kone me ki petet nou bliye, ouswa ki nou pena letan neseser pou kapav met an pratik. Tou dimoun rod lape, me lape se kwa? Lape li trouv alinteryer noumem. E lape a lexteryer se kwa? Li depann boukou lor bann mo, lor bann fraz ki nou dir. Enn mo li kapav sanz boukou de soz. Li kapav evit enn lager konpletman. E atraver nou bann kontak internasional, dan Anjan TV, ena enn seri ki bann la fer, ki apel Discover Life, e li pronn sa filozofi la. Kan nou amenn sa propozision la isi a la MBC avek nou direkter zeneral, toutswit li'nn aksepte sa proposal la, sirtou ki li pronn lafilozofi de lape ek larmoni sosial. Avek negosiasion ant le direkter zeneral de la MBC, Anuj Ramsaran, ek le direkter zeneral de Anjan TV, Anuj Sharma, nou reysi donk ariv a 60 lepizod de Discover Life, free of charge. Pandan enn bann ane, sak samdi, donk, nou pou kapav propoz sa bann seri la, sa bann epizod la, a nou bann lodians. Biensir, nou gagn kolaborasion boukou dimoun de bonn volonte, bann animater, bann prezantater di mond antie, de Lind, de Langleter, de Lafrans, de Lostrali, de Lafrik di Sid. Nou osi gagn bann animater ek bann prezantater de la MBC isi a Moris. Par exanp, ena Karuna, Rajni, e nou gagn Madhvi Bissessar ki'nn bien ede pou negosie. Pou lasenn Anjan TV depi Lind, Moris reprezant enn nouvo loportinite, enn nouvo lodians pou repann sa bann mesaz de pe la. Anjan TV has collaborated with Mauritius Broadcasting Corporation to broadcast 61 episodes of Mr. Prem Rawat's Message of Peace through shows like Talash, Shanti Ka Uphaar and Discover Life. So many congratulations on this wonderful start. Come on, let's join hands on this beautiful journey of peace. And yes, peace is possible if we hear ourselves. Thank you. Tre, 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 tre kontan e tre, tre emu osi. Ou kone, Prem Rawat, so mesaz sur lape, li existe dan plizier pei, dan anviron 100 pei, e li tous plizier milion de personn. E enn bann medium ki kot so mesaz pase, se atraver latelevizion. E azordi, avek lakolaborasion pozitiv ant MBC e Anjan TV, nou pe gagn lokazion, e mwa, mo santi mwa bien privilezie ki, ebien, ki mo'nn inplike dan fasilit sa kolaborasion ant Anjan TV e MBC la, e bien, bien kontan. Mwa, mo bien kontan ki nou resi met li dan national level, sa mesaz pou Prem Rawat ji, avek lakolaborasion de Anjan TV, ek boukou dimoun pe get sa. Ek pou mwa personel, mo bien satisfe ek mo bien happy parski mo form parti dan Prem Rawat ji so bann mesaz ki li pase, ek mo apresie, ek mo bien happy avek sa, mo bien kontan sa. Ki tip de mesaz ki li pe fer pase? Li, direkteman, li montre bann dimoun ki nou pe rod bann zafer kom lape andeor, ki sa li andan nou, ek nek li pa koze, li montre lateknik, kouma bizin rant andan osi, pou pratik avek lameditasion, pou enjoy sa lape ki nou rod ayer la. Discover Life, enn seri ki ena 60 epizod avek bann motivational speakers ek bann dimoun de bonn volonte, bann prezantater ek bann animater di mond antie. Sak samdi lor MBC 3, 2h30. Laswit sa edision la, nou koz vole diplomatik avek sa vizit kourtwazi gramatin dan State House, met spiritiel Saintete Bhavana Shinde, ki finn rann enn vizit a Prezidan Larepiblik. Li ti akonpagne de bann dirizan Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Oriziner depi Lind, met spiritiel Bharati Shinde viv dan Lamerik e li konsakre so lavi pou propaz bann ansegnman spiritiel atraver lemond. Deor, apre mwins ki enn an edmi lor tronn britanik, lerwa Charles III finn lans li dan enn konba kont enn form kanser, enn anons ki provok enn sok dan Rwayom Ini. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, dan enn mesaz via X, finn swet enn prompt retablisman a lerwa Charles e finn deklar ki bann lapriyer ek nou soutien akonpagn lafami rwayal ek pep Rwayom Ini. 17 mwa apre so asansion o tronn, lanons de leta de sante di rwa Charles III pe plonz lamonarsi britanik dan linsertitid. Tip kanser ki lerwa Charles gagne pa finn devwale a sa stad la par pale Buckingham. Lepale inn fer kone ki se pa enn kanser prostat, mem si sa nouvo problem de sante la linn dekouver pandan enn operasion resant de lamas glandiler. Lepale pa finn presiz stad sa kanser la, me Sa Mazeste pe gagn bann swin de bann exper ek pe esper repran so bann fonksion deki posib. Si le souvrin kontign a okip bann zafer Leta, pale Buckingham presize ki bann dokter inn konsey li report so bann aktivite piblik. Nou osi konpran par bann media britanik ki bann odians ki lerwa akorde a Rishi Sunak pou kontigne ek pou deroul an personn, sof si bann dokter lafami rwayal dekonsey li. Dapre pale Buckingham, lerwa res tre optimis kanta so tretman ek rezwir li a lide repran so bann fonksion piblik deki posib. Lemosion li bien odela Rwayom Ini a lanons kanser Charles III. Plizier dirizan lemond pe temwagn zot lafeksion ek zot tristes swit a sa nouvel la. Dan lafoule kominike lafami rwayal, Premie Minis britanik inn swet enn prompt ek konple retablisman a Charles III. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn swet enn retablisman rapid o rwa. Nou bann lapriyer ek nou soutien akonpagn lafami rwayal ek pep Rwayom Ini, seki Premie Minis inn ekrir lor X. Prezidan amerikin Joe Biden inn deklare yer ki li pe fer li boukou sousi pou lerwa Charles III. Nouvel deor aster la, nouvel letan plito, enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion, pou ena inpe niaz ki pe sorti depi les ki pe inflians letan lokal, pou ena niaz aswar ek inpe lapli o nor, a les ek lor oter, tanperatir minimal varye ant 19 ek 22 degre lor plato ek 23 ek 25 degre lor lakot. Pou ena niaz demin avek inpe lapli ek tanperatir maksimal varye ant 25 ek 27 degre lor plato ek 26 ek 31 degre lor litoral. Divan sekter est, 15 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50. Mare pou ot minwi 22 ek 11h19, li pou ba demin 5h56 ek 18h11. Ou finn trouv soley kouse 18h51, demin soley pou leve 5h56. Sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi madam, misie, pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC, biensir. Au revoir.